𠊎李順林，呀，開个白紅个live，都live-live下。𠊎都live分人白紅唱歌个樣式，人个跳舞樣式了。啊，有部分人，呀，𠊎都毋識佢啊，講到哪，𠊎自己都毋相識，呀。Cuman這貨tiba-tiba kan，有幾隻，有兩次兩四个，該咪Winnie Mac該裡唱歌。Cuman有幾隻人都該跳舞，mungkin係sawer，𠊎都毋知，呀。Tiba-tiba都這隻人都喊𠊎意思，毋好live kan。啊，𠊎kan bingung，𠊎都毋知係兄弟妹，𠊎live kan，live分𠊎，live分順便講人在在這个上行裡，有看个呀。在在分順便講人啊，毋係講上順便講人，別堂人有看。但係tiba-tiba這人langsung用細無頭無尾細來講，毋好live，毋好live，毋好live，意思你無心開頭佢，呀。你喊𠊎毋好live，毋好live，名你無寫，無講阿太、阿哥、阿兜樣般樣般喊你寫來。𠊎都問你，𠊎做麼个毋好live，𠊎順便講人做麼个毋好live，呀，𠊎問你先，做麼个東西毋好live，𠊎問你啊，對啊。Jadi𠊎問你做麼个毋好live。Kemudian你還發格咧，喊毋好live。𠊎講𠊎順便講人啊，呀，𠊎用个，用lebih tegas个，lebih tegas个聲啊，聲用形kan，聲啊，你乜知，好高用形啊，講哪，好高个聲啊。因為到𠊎都毋知啊，因為到你一來講kan，你無講意思，恁真真，無意思，條心講，喊𠊎毋好live个tujuan麼个，个maksud麼个樣kan。啊，𠊎毋知，cuman你喊𠊎毋好live，𠊎乜無live，𠊎乜講無live，𠊎反轉就問你做麼个意思你會喊𠊎毋好live啊，樣个了啊。𠊎乜問你咯，轉就𠊎分朋友家啦吼，朋友家安到啊，佢都喊佢做麼个誒，呀，朋友家，佢都行前來，𠊎自己無聲勢了，佢行𠊎就嘛意思，自己無聲勢，mungkin可能miskomunikasi，係𠊎未有做錯來講，呀，𠊎有个bingung，𠊎个錯處在位，做麼个在在白講，會無live樣形，kemudian𠊎問你兜儕啦，可能聽𠊎問你兜儕，你兜儕做，mungkin做這个，看這个penonton tadi yang semalam个哪吼，terus kemudian，做麼个都行前來用意思，用喊𠊎無live，無live，講麼个聲勢，麼个聲勢kan。Terus kemudian，𠊎講意思，𠊎分順便講人做麼个會無live樣形啊，對啊，做麼个會無live樣，還吂知做麼个樣形啊。Terus做麼个𠊎講，𠊎這，用分佢駁樣啊。Jadi分佢駁係麼个東西樣形kan，啊，𠊎都毋知，分佢駁係麼个。係分佢駁係麼个東西，𠊎都毋知啊，講到哪下，啊，tiba-tiba kan毋知。Kemudian，做麼个lebih keras，行前來樣形，𠊎都送佢走。送佢走，做麼个就壓，佢都langsung kan，對𠊎手上𠊎想打樣形，呀，對𠊎手上𠊎想打時，𠊎講意思你愛打𠊎，𠊎都拿分這HP𠊎拿分算算。Kemudian kan講係你想打，你打𠊎了，𠊎講啊，𠊎毋想打𠊎。Terus kemudian無講想打樣勢kan，無講想打樣勢。Cuman pertanyaan个了，𠊎个pertanyaan，𠊎个錯處，係比udah selesaikan个masalah，cuma个名聲kan，𠊎个名聲kan，這係在Facebook裡裡下。𠊎意思樣形，𠊎毋會講意思講壞事，你兜儕接到𠊎兩班恁壞無事情，tapi今晡日𠊎klarifikasi好來，𠊎博彩你兜儕分講人有个好看，別講人有个好看了，你問𠊎搞出都media sosial，該live个聲勢，kalau kemudian live个聲勢，terus kemudian jadi permasalahan, suatu permasalahan，𠊎 sebagai做隻人啊，李順林kan sebagai這个講這live个聲勢kan，𠊎有个klarifikasi secara langsung untuk這个Facebook了。Terus个pertanyaan，untuk安到，又安到个sebagai个ketua，佢講个錯，呀，錯時，OK，你講个錯無事情，𠊎kan問你，𠊎錯處錯位在位，kemudian講𠊎心情毋好，呀，講心情毋好無事情，無事情，你講心情毋好，terus kemudian paham你行前來，𠊎錯位，你做隻ketua，𠊎錯位，terus kemudian用接受，你講你毋會該篤講會用現kan，行人走。Terus kemudian，𠊎反問你，𠊎个錯處錯位在位得用現啊？這个白講，這个白講，𠊎同你講，都毋係講意思，personal个白講，除了𠊎會去你个屋个live，你larang𠊎，itu你个客，𠊎錯。Tapi kalau untuk這个伯公，雖然有panitia，有pengurus，tapi你harus你个伯公kan，untuk有个pengurus，有个panitia kan，有隻aturan。你aturan係麼个？Atau人家去無live， Atau你有隻aturan，supaya人家去啥，人家跳舞啥毋好立，atau係麼个，𠊎个毋知，karena該个無搭有牌，無搭有aturan，係kan？啊，意思𠊎个訪問，佢仰形嘛？意思kira-kira咧，𠊎个做出在會仰形，atau毋好立仰形。Padahal pada dasarnya，𠊎去處間都係分送檳榔人啊仰形。啊，這𠊎 penjelasan 分你兜儕，今下untuk這个live裡底，啊，supaya你兜儕曉看，𠊎个permasalahan仰般形，該个persoalan仰般形，你兜儕曉知咧。Jadi𠊎 live 出來先寫，𠊎都 live 出來講出來仰形咧。你兜儕別會講𠊎錯之時，OK，𠊎 terima𠊎錯，𠊎先討對應出先，𠊎先講這隻討對應出先，哪儕都好，分了分講人也好，分untuk白空也好咧，𠊎討對應出先。Tapi𠊎先愛知，𠊎个錯處在位仰形。啊，係別人錯處，你白工有隻aturan，你兜儕pengurus有隻aturan，有隻aturan無立个先寫，可能𠊎無立咧。Terus kemudian，你會有pengurus講有aturan來講，講無立先寫，𠊎 juga 無立仰形咧。啊，itu kan有aturan。Karena kan無，sebelum kan無aturan，無用aturan kan。Kalau無用aturan，𠊎 juga boleh live dong，kan kayak gitu kan。Berarti毋係淨𠊎 live，下暗个live kan毋係淨𠊎 live，itu恁多人live，cuma𠊎毋知，到尾毋知，會你larang𠊎無live仰形啊，gitu。啊，該persoalan仰形。Terus kemudian kan， kemudian，這下𠊎會你講出來，對應出，𠊎先討對應出先呢，該你兜儕討這个眾人，atau在這个本港人，atau在位人啊吼，你兜儕會參與看𠊎live先𠊎討對應出先。𠊎會你klarifikasi，因為這个permasalahan都dari live先寫kan，dari live先寫，terjadi menimbulkan permasalahan。Jadi今晡日𠊎 juga harus𠊎个live裡咧untuk klarifikasi persoalan這个先寫仰形了。啊，secara live。Biar你兜儕曉知啊了，bahwasanya𠊎了，下暗了terjadi itu kenapa gitu loh, ada apa gitu loh. Sampai di satu grup, salah satu grup untuk khusus orang Hakka个人kan，恁多人post𠊎，講分人打，分人打，仰般落雨，仰般哩哩个个。Sebenarnya都無咧，朋友kan啊。Untuk講打都無，將打juga無，仰形kan都無。Cuman相下仰形，拗嘴都有呀，仰相罵都有。Cuman你講係相打都無咧，朋友kan。這个klarifikasi，𠊎有得klarifikasi，佢本日道理看咧。這个persoalan untuk這个，這pengurus，這panitia，𠊎有得講klarifikasi juga。你兜儕試著會毋領受，untuk你panitia，同你pengurus會毋領受，𠊎 secara live裡untuk講出這个persoalan，untuk klarifikasi先寫。𠊎來申領討對應出，untuk secara這个live裡所講討對應出。Tapi𠊎毋知𠊎个錯處位置，啊，你乜慢慢同𠊎講咯。這个錯處在位，jadi dari semalam𠊎想腦筋啊，𠊎个錯處在位仰形啊，𠊎吂知事了，仰形。啊，setahu 𠊎，setahu𠊎講白工个先寫，講白工个先寫kan，itu有pengurus panitia。Tetapi你pengurus panitia係有aturan咧，𠊎都錯，咧，𠊎都錯仰形啊。Tapi kalau你pengurus panitia你無aturan，itu𠊎無錯，itu ya。Itu setahu𠊎咧，運幫到今晡日咧，itu白工咧無aturan，untuk分人个live，無aturan講melarang orang untuk live kan，無用个，無用个，無用个aturan啊，咧無用aturan。啊，terus kemudian kan，你講係別人啦，毋係講講个票票呢。Kemudian講係用跳舞，atau仰般愛sawat哩哩个个，你兜儕就愛sawat，atau會驚仰般仰般，驚哩哩驚个。Itu咧sebenarnya咧，這个tempat都nggak pas gitu loh。你兜儕會講愛跳舞，愛哩哩个个，愛哩哩个个來講kan。你兜儕juga nggak tepat啊，該地方來跳仰形kan。你無啦啦，因為該白工个先寫kan，itu kan udah nggak masuk啊，udah nggak pantas仰形啊。Tapi kalau你兜儕愛你个客，仰形kan你个客。Ya，你个客，你兜儕客啊。Tapi untuk咧，bagi 𠊎，𠊎試著，itu kurang pantas。Kalau愛个跳舞，sampai哩哩个个仰般仰般形，itu kurang pantas。Kalau menurut𠊎試啊，kalau untuk分佢駁个先寫，𠊎 cuman該講你聽，這tentang 該講分佢駁个先寫。Terus毋怕，你兜儕咧講在在𠊎个live裡咧，會有講panitia，在在白工，今晡日開始，𠊎哩klarifikasi，你兜儕試著會毋接住來講，毋怕咧。尋𠊎，打電分𠊎，atau愛仰般探詳，佮𠊎可以，呀，𠊎因為差暗live，都講出terjadi masalah karena live。今晡日𠊎klarifikasi，supaya𠊎个名譽毋會分人家傷害在這个media sosial，在這个Facebook，𠊎juga klarifikasi出來，在這个Facebook咧，因為朝晨到今日𠊎名聲咧，在這个group咧，有得寫臭了咧，有得分人講壞臭了啊，佢都𠊎nggak permasalahkan。因為無變，𠊎會立你肚落講話，會立你出聲勢。𠊎harus klarifikasi出，karena係麼原因樣形啊，jangan sampai𠊎个名聲咧，sampai-sampai rusak gara-gara下暗个聲勢，樣形咧𠊎都毋愛。你𠊎klarifikasi來，𠊎還belum tahu佢个persoalan，佢个permasalahan樣般呢。雖然下暗udah selesai了咧，tapi untuk佢个立kan分人家potong，分人家講意思，sebarkanluaskan出來，啊，𠊎今晡日klarifikasi，itu𠊎个tujuan sebenarnya untuk意思講咯。這个permasalahan，supaya个眾人在Facebook post𠊎个啊，atau哪儕都好那好，佢都無生事，𠊎juga無permasalahkan，cuma𠊎klarifikasi分你知啦，𠊎無想打，𠊎也無打人，啊，這𠊎無想打，𠊎也無打人，人也無打𠊎。Cuma terjadi karena miskomunikasi saja, gitu ya. Ah, untuk今晡暗，今晡暗咧，𠊎cuma niat untuk klarifikasi si這个permasalahan咧，這个permasalahan𠊎cuma klarifikasi. Karena下暗𠊎立tujuannya hanya satu ya, untuk supaya kan毋得到去，atau毋得到看，itu supaya曉看呀，曉看，在𠊎Facebook曉看，過者。總編講有看啊？ 你hargai dong，人咯。 樣般hargai，你分總編講人，啊，人分你條路啊？ 毋係分名，分名人咯，毋係自家，毋係分人，分希望博咯。 毋係你，你無用得跟啊。 我有送，𠊎無拿，𠊎个好朋友送，愛行過樣。 Jadi咧，你去打𠊎。做麼無咧？做麼？也做麼啊？你總編講地方。意思咧，𠊎總編講地方，𠊎立分𠊎總編講人看啊。啊，你樣般人啊？ 咩，其實啥人咩 𠊎立分𠊎總編講人看啊，你哈。 對，maksudnya jadi kayak啊，你那個講啦，會吧？ 𠊎可能落，𠊎總編講人看吧。有，jadi kita saya 從尾條嘅，𠊎總編講人啊，𠊎立總編講人看啊。 你hargai dong，人咯。 樣般hargai，你分總編講人，啊，人分你條路啊？ 毋係分名，分名人咯，毋係自家，毋係分人，分希望博咯。 毋係你，你無用得跟啊。 我有送，𠊎無拿，𠊎个好朋友送，愛行過樣。 Jadi咧，你去打𠊎。